Jerai Santri, audio buku Islami untuk santri, ringkasan terjemahan Kitab Bidayatul Hidayah, Imam Al-Ghazali. Muqaddimah. Dengan nama Allah yang sangat pemurah lagi sangat mengasihi. Segala puji bagi Allah sebenar-benar pujian. Selawat dan salam tercurah kepada sebaik-baik makhluknya, penghulu kita Nabi Muhammad SAW, dan juga kepada keluarga dan para sahabatnya dan pengikut-pengikutnya. Ketahuilah, wahai saudaraku yang sangat berminat dan mempunyai perhatian dalam mencari ilmu, yang telah menunjukkan cita-cita yang tinggi dan rasa sangat dahaga terhadap ilmu pengetahuan. Seandainya engkau berniat dengan mencari ilmu ini untuk berlumba-lumba dan mendapatkan kemegahan dan terkemuka di kalangan kawan-kawan, dan untuk menarik perhatian orang ramai terhadap dirimu dan menghimpunkan kekayaan dunia, maka sebenarnya engkau telah berusaha menghancurkan agamamu dan membinasakan dirimu sendiri dan menjual akhiratmu untuk mendapatkan harta dunia. Maka penjualanmu adalah rugi dan perniagaanmu porak-peranda, dan guru yang mengajarmu itu dikira telah membuat maksiat dan ia juga akan merasakan kerugian. Ketika ini, guru yang mengajarmu itu laksana seorang penjual pedang kepada perompak, seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, siapa yang menolong orang lain melakukan sesuatu maksiat, walaupun hanya dengan setengah kalimat, maka orang itu dikira berkongsi di dalam melakukan maksiat tersebut. Dan jikalau niatmu di dalam mencari ilmu itu untuk mencari keredaan Allah dan mencari hidayah, bukan semata-mata untuk pandai bercakap, maka hendaklah engkau bergembira, kerana para malaikat telah mengembangkan sayapnya apabila engkau berjalan, dan ikan yang ada di dalam laut semuanya meminta ampun bagimu apabila engkau berjalan. Tetapi sebelum itu, hendaklah engkau ketahui bahawa hidayah itu adalah buah daripada ilmu, dan bagi hidayah itu ada bidayah, permulaan, dan ada pula nihayah, kesudahan, dan ada zahir, dan ada pula batinnya. Dan engkau tidak akan sampai kepada nihayatul hidayah, dan engkau tidak akan dapat menyelami batin hidayah, kecuali setelah engkau selesai daripada menyempurnakan segala urusan yang berkenaan dengan zahir hidayah itu. Di dalam kitab ini, saya akan sebutkan bidayatul hidayah, permulaan jalan menuju hidayah, supaya engkau cuba mengamalkannya pada dirimu dan supaya engkau dapat menguji hatimu. Seandainya engkau dapati hatimu cenderung kepadanya dan nafsumu mahu mengikuti arahannya, dan dia dapat memberikan perhatian yang sewajarnya, maka nanti engkau akan sampai kepada nihayatul hidayah hingga engkau mampu mengharungi lautan ilmu yang luas itu. Tetapi jikalau engkau mendapati hatimu tidak memberi perhatian kepadanya, dan nafsumu suka berlambat-lambat dalam melaksanakan perintahnya, maka ketahuilah bahawa kecenderunganmu dalam menuntut ilmu sebenarnya hanya tunduk kepada perintah syaitan yang terkutuk, yang mahu menipu engkau dengan bermacam-macam tipu helahnya, sehingga engkau akan terjerumus ke dalam jurang kecelakaan. Syaitan sebenarnya bermaksud supaya engkau melakukan kejahatan setelah engkau berbuat kebaikan. Maka dengan itu syaitan telah berjaya memperdayakan engkau, dan ia telah berjaya mengumpulkan engkau bersama-sama dengan golongan yang disebutkan di dalam ayat yang berbunyi. Maksudnya, katakanlah, wahai Muhammad, mahukah kamu aku khabarkan dengan orang yang sebenarnya mendapat kerugian di dalam usaha mereka, yaitu orang yang telah mensia-siakan perbuatan mereka dalam kehidupan dunia ini, sedangkan mereka menyangka bahawa mereka telah berbuat baik. Surah Al-Kahfi, ayat 103-104. Ketika itu, syaitan sangat pandai mengajar engkau akan kelebihan ilmu dan darjat para ulama, dan ia mengajar engkau beberapa kelebihan mencari ilmu yang telah disebut di dalam hadis dan juga perkataan para ulama. Sedangkan syaitan dengan sengaja melupakan engkau daripada seumpama sabdaan Rasulullah SAW yang berbunyi, artinya, siapa yang bertambah ilmunya sedangkan hidayahnya, amalannya tidak bertambah, maka ia hanya bertambah jauh daripada rahmat Allah.
Dan syaitan juga melupakan engkau daripada sabdaan baginda yang berbunyi, artinya, orang yang paling dahsyat siksaannya pada hari kiamat nanti ialah orang yang alim yang tidak memberi manfaat akan dia oleh Allah dengan ilmunya. Padahal Rasulullah SAW selalu berdoa mengajarkan kepada umatnya, artinya, Ya Allah, aku berlindung dengan engkau daripada ilmu yang tidak memberi manfaat dan daripada hati yang tidak khusyuk dan daripada amalan yang tidak diangkat, tidak diterima, dan daripada doa yang tidak didengar, tidak dimakbulkan. Dan syaitan juga melupakan engkau daripada sabda Rasulullah SAW yang berbunyi, artinya, melalui pada malam aku diisrakan dengan kaum yang dipotong lidah mereka dengan gunting daripada api. Maka aku bertanya, siapakah kamu ini? Mereka menjawab, kami adalah orang yang suka menyuruh orang lain berbuat kebaikan, tetapi kami tidak melakukannya. Dan kami suka melarang orang lain meninggalkan kejahatan, tetapi kami mengerjakannya. Maka berhati-hatilah engkau, wahai saudaraku, daripada tipu muslihat syaitan, dan janganlah engkau tunduk kepada tipuannya. Syaitan sangat pandai memerangkap engkau dengan menyetujui engkau mencari ilmu, padahal sebenarnya ia telah memperdayai engkau dengan memesongkan niatmu. Maka celaka bagi si jahil sekali celaka, kerana ia tidak mahu belajar, dan celaka bagi si alim 1000 kali celaka apabila ia tidak mengamalkan ilmunya. Dan ketahuilah bahawa manusia di dalam menuntut ilmu ini terbahagi kepada 3 keadaan. Pertama, orang yang mencari ilmu untuk menjadikannya sebagai bekalan ke negeri akhirat, maka dia tidak berniat dengan mencari ilmu kecuali hanya mendapat keredaan Allah dan negeri akhirat. Maka orang ini termasuk di dalam golongan orang yang beruntung. Kedua, orang yang mencari ilmu untuk mendapatkan keuntungan yang segera, dunia, dan mendapatkan kemuliaan, pangkat, dan harta benda. Sedangkan dia sendiri menyadari hal ini dan merasakan di dalam hatinya akan kejahatan, keadaan yang sedang dialaminya, dan kehinaan maksudnya. Maka, orang ini adalah berada di dalam golongan yang berbahaya. Jikalau dia mati sebelum sempat bertaubat, maka dibimbangi ia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Kemudian urusannya terserahlah kepada kehendak Allah, kalau mahu dimaafkan atau diseksa. Tetapi kalau dia mendapat taufik sebelum matinya, lalu dia bertaubat dan sempat mengamalkan ilmu yang telah dituntutnya, dan sempat pula membuat pembetulan terhadap apa yang tercedera dan tercuai, maka bolehlah dia dikumpulkannya bersama golongan yang beruntung, kerana orang yang bertaubat daripada dosanya sama seperti orang yang tidak berdosa. Ketiga, orang yang telah dikuasai oleh syaitan, maka ia menjadikan ilmu yang dituntutnya itu sebagai alat untuk menghimpunkan harta benda dan bermegah-megah dengan kedudukan dan merasa bangga dengan ramai pengikutnya. Dia menggunakan ilmu yang dituntut itu untuk mencapai segala hajatnya dan untuk mengaut keuntungan dunia. Walaupun demikian, dia masih terpedaya lagi dengan sangkaannya bahawa dia mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah, kerana dia masih lagi pada zahirnya menyerupai para ulama. Dia bercakap seperti percakapan ulama dan berpakaian seperti pakaian ulama, padahal zahir dan batinnya penuh dengan tamak dan haloba dalam menghimpun kekayaan dunia. Orang yang seperti ini termasuk dalam golongan orang yang binasa, jahil, dan penipu dengan helah syaitan, dan sangat tipis harapan untuk ia bertaubat kepada Allah, kerana dia telah menyangka bahawa dirinya termasuk di dalam golongan orang yang baik, padahal ia telah lupa akan firman Allah Ta'ala. Maksudnya, wahai orang yang beriman, kenapa kamu memperkatakan barang yang tidak kamu amalkan? Surah Asy-Syaff ayat 2. Dan orang ini sebenarnya termasuk dalam golongan yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW dalam sabdanya. Artinya, selain daripada Dajjal, ada satu perkara yang sangat aku bimbangkan lebih daripada Dajjal. Lalu ada orang yang bertanya, apakah itu wahai Rasulullah? Nabi SAW menjawab, mereka ialah ulama su', yakni ulama yang jahat.
Dajjal itu tujuannya sudah jelas untuk menyesatkan manusia. Tetapi ulama su ini, walaupun lidahnya pandai memalingkan orang lain daripada cinta dunia, namun amal dan perbuatan mereka adalah mengajak orang lain membuat kejahatan, kerana amalan seseorang itu lebih berkesan daripada percakapannya. Dan orang ramai lebih mudah tertarik dengan perbuatan ulama su daripada perkataan mereka. Maka apa yang dapat dirosakkan oleh ulama su ini dengan perbuatan mereka adalah lebih banyak daripada apa yang dapat dibaikkan oleh lidah mereka. Orang yang jahil sebenarnya belum berani menghimpun dunia banyak-banyak, kecuali setelah mereka melihat keberanian ulama su ini. Maka ilmu yang ada pada mereka menjadi sebab keberanian orang ramai membuat berbagai maksiat. Maka inilah yang sangat dibimbangkan oleh Nabi SAW. Namun demikian, nafsu ammarah ulama su ini selalu membisikkan di telinga mereka bermacam-macam angan-angan dan membisikkan kepadanya bahawa dia telah banyak menabur jasa di kalangan manusia, sehingga dia layak untuk menerima bermacam-macam anugerah daripada Allah. Nafsunya juga menghayalkan kepadanya bahawa dia adalah lebih baik daripada hamba-hamba Allah yang lain. Wahai para penuntut, maka jadikanlah dirimu bersama dengan golongan yang pertama, dan hati-hatilah supaya engkau tidak termasuk di dalam golongan yang kedua, kerana banyak sekali orang yang lalai yang telah diragut oleh kematian sebelum dia sempat bertaubat, lalu rugilah dia. Dan jangan sama sekali engkau termasuk ke dalam golongan yang ketiga, maka engkau akan terjerumus ke jurang kebinasaan yang tidak diharapkan dapat diselamatkan atau diperbaiki lagi. Maka apabila engkau bertanya, apakah itu bidayatul hidayah, permulaan jalan menuju hidayah, untuk dapat aku mencubanya bagi diriku? Maka ketahuilah bahawa permulaan jalan hidayah itu ialah taqwa yang zahir, dan nihayatul hidayah, kesudahan jalan hidayah, itu ialah taqwa yang batin. Dan syurga itu tidak akan dicapai kecuali dengan taqwa. Dan tidak ada petunjuk kecuali bagi orang yang menyediakan dirinya untuk bertakwa. Dan takwa itu terbahagi kepada dua. Pertama, menjunjung segala perintah Allah Ta'ala, melaksanakan ketaatan. Kedua, menjauhi segala larangan Allah Ta'ala, meninggalkan kemaksiatan. Maka di dalam kitab ini akan saya sebutkan kedua-dua bahagian ini dengan serba ringkasnya. Bahagian pertama, adab-adab melaksanakan ketaatan. Memahami pentingnya melaksanakan perintah Allah, baik yang wajib maupun sunnah, dengan menjaga adab lahir dan batin. Ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala mencakup menjalankan perintahnya, baik yang fardu, wajib, maupun sunnah. Perintah yang fardu adalah pondasi utama, ibarat modal dalam berniaga yang akan menyelamatkan kita, sedangkan yang sunnah adalah keuntungan yang akan menambah derajat kita di sisinya. Rasulullah SAW bersabda, Allah Ta'ala berfirman dalam hadits qudsi, tidak ada suatu cara yang lebih sesuai bagi hambaku untuk mendekatkan diri kepadaku selain dengan melaksanakan ibadah yang aku fardukan atas mereka. Dan senantiasa seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan menambah amalan-amalan sunnah setelah mereka melakukan yang fardu, sehingga aku mencintainya. Maka apabila aku telah mencintainya, akulah pendengaran yang ia mendengar dengannya, akulah penglihatan yang ia melihat dengannya, akulah lidahnya yang ia berbicara dengannya, akulah tangannya yang ia menyentuh dengannya, dan akulah kakinya yang ia berjalan dengannya. Hadis riwayat Bukhari. Sebagai seorang penuntut ilmu, kita tidak akan dapat melaksanakan perintah Allah dengan sempurna kecuali dengan menguasai hati dan seluruh anggota tubuh di setiap waktu. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha mengetahui segala isi hati, lahir, batin, serta setiap gerak-gerik kita, baik di tempat ramai maupun saat sendiri. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dia, Allah, mengetahui pandangan mata yang khianat dan apa yang disembunyikan oleh hati. Quran Surah Al-Mu'min 16. Allah mengetahui rahasia dan yang lebih tersembunyi lagi. Quran Surah Taha
7. Oleh karena itu, penting untuk menjaga adab di hadapannya, baik adab lahir maupun batin, sebagaimana adab seorang hamba di hadapan Raja yang agung. Agar dapat menjaga adab tersebut, kita perlu mengatur waktu dengan baik dan menyusun wirid dari pagi hingga petang. Adab-adab bangun dari tidur. Dalil. Hadis. Apabila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bangun dari tidurnya, beliau membaca, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Hadis riwayat Bukhari. Adab-adab sektuant. Bangun sebelum fajar. Usahakan untuk bangun tidur sebelum fajar terbit agar dapat melaksanakan sholat tahajud dan mempersiapkan diri untuk sholat subuh. 2. Berzikir. Dahulukan zikir kepada Allah, baik di dalam hati maupun dengan lisan. 3. Membaca doa bangun tidur. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan kepadanya kami akan kembali. Telah berpagi-pagi kami, dan telah berpagi-pagi, telah jadi. Segala kerajaan itu bagi Allah. Segala keagungan dan kerajaan itu bagi Allah. Segala kemegahan dan segala kekuasaan hanya bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Telah berpagi-pagi kami atas keadaan fitrah Islam dan kalimat keikhlasan, dan di atas agama Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas millah Nabi Ibrahim alaihissalam, yang selalu dalam keadaan cenderung kepada Islam dan membenci agama yang lain. Dan bukanlah Nabi Ibrahim itu seorang yang musyrik. Mat. Berdoa. Ya Allah, kami meminta kepadamu supaya Engkau bangunkan kami pada hari ini untuk dapat melakukan segala kebaikan, dan kami berlindung denganmu daripada melakukan sebarang kejahatan atau mengenakannya kepada orang Islam yang lain. Ya Allah, denganmu kami berpagi-pagi, dan denganmu kami berpetang-petang, dan denganmu kami hidup, dan denganmu kami mati, dan kepadamu kami akan dikembalikan. Kami memohon kepadamu akan kebaikan hari ini, dan segala kebaikan yang ada di dalamnya. Kami berlindung denganmu daripada kejahatan hari ini, dan segala kejahatan yang ada di dalamnya. 5. Memakai pakaian dengan niat yang benar. Niatkan memakai pakaian untuk menutup aurat dan menjalankan perintah Allah, bukan untuk pamer atau riya. Adab-adab masuk ke dalam tandas. Dalil. Hadis. Apabila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hendak masuk ke kamar mandi, WC, beliau mengucapkan, Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khabaits. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Adab-adab. Mendahulukan kaki kiri saat masuk dan kaki kanan saat keluar. Tidak membawa sesuatu yang bertuliskan nama Allah atau Rasul-Nya. Menutup kepala dan memakai alas kaki. Membaca doa sebelum masuk dengan nama Allah. Aku berlindung dengan Allah daripada kekotoran najis yang keji yang jahat, lagi suka menyuruh orang lain membuat kejahatan, yaitu syaitan yang terkutuk. Membaca doa setelah keluar. Ya Allah, berikan keampunan kepadaku. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan daripadaku barang yang menyakiti aku dan mengekalkan di dalam badanku barang yang memberi manfaat akan daku. Menyiapkan alat istinjak sebelum qada hajat. Tidak beristinjak dengan air di tempat qada hajat. Berdehem dan mengusap kemaluan 3 kali setelah buang air kecil. Mencari tempat tersembunyi jika di tempat terbuka. Menghadap ke arah yang dapat dijadikan dinding. Tidak membuka aurat sebelum sampai di tempat duduk. Tidak menghadap atau membelakangi kiblat, matahari, dan bulan. Tidak qada hajat di air yang tenang, di bawah pohon berbuah, atau di dalam lubang. Menghindari kencing di tanah keras atau tempat berangin. Duduk dengan memberatkan kaki kiri saat qada hajat. Tidak kencing berdiri kecuali darurat. Menggabungkan istinjak dengan batu tisu dan air. Mendahulukan istinjak dengan air jika hanya memilih salah satu. Menggunakan 3 batu yang suci dan menyerap najis. Menyapu tempat keluar najis dengan batu 3 kali.
menyapu kemaluan dengan 3 kali sapuan dari 1 batu, menyempurnakan istinjak dengan 5 atau 7 batu jika belum bersih, tidak beristinjak dengan tangan kanan, membaca doa setelah selesai istinja. Ya Allah, sucikanlah hatiku daripada sifat munafik dan peliharakanlah kemaluanku daripada kejahatan, seperti zina, menggosok tangan dengan tanah, dinding, sabun setelah istinja, membasuh tangan setelah menggosoknya. Adab-adab berwudu, mengambil air sembahyang. Dalil Al-Quran. Hai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak mengerjakan salat, maka basuhlah mukamu dan tanganmu sampai dengan siku, dan sapulah kepalamu, dan basuh kakimu sampai dengan kedua mata kaki. Quran Surah Al-Maidah. Hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siwak itu membersihkan mulut dan diridai Allah. Hadis riwayat An-Nasai. Adab-adab. 1. Bersiwak. Bersihkan mulut dengan bersiwak sebelum berwudu. Bersiwak itu menyucikan mulut dan menyebabkan keridaan Tuhan dan membencikan bagi syaitan. Sekali sembahyang dengan bersiwak adalah afdal daripada 70 kali sembahyang dengan tiada bersiwak. Jikalau aku tidak menyusahkan ke atas umatku, pasti aku wajibkan mereka bersiwak pada setiap kali sembahyang. Aku selalu diperintahkan bersiwak. Allah selalu memerintahkan aku bersiwak, sehingga aku bimbang siwak itu akan diwajibkan ke atasku. 2. Duduk menghadap kiblat. Duduklah di tempat yang sedikit tinggi agar tidak terkena percikan air. 3. Membaca doa. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada gangguan syaitan, dan aku berlindung denganmu daripada kehadiran mereka di sisiku. 4. Membasuh kedua tangan 3 kali. Basuh tangan sebelum memasukkannya ke dalam bejana air. 5. Membaca doa. Ya Allah, aku meminta akan Engkau akan tuah dan berkat, dan aku berlindung denganmu daripada sial dan kebinasaan. 6. Berniat. Niatkan untuk menghilangkan hadas atau istibahatus sholah, membuat sesuatu yang mengharuskan sembahyang. 7. Berkumur-kumur. Ambil air 1 cebuk dan berkumur-kumurlah 3 kali. 8. Membaca doa. Ya Allah, permudahkan aku untuk membaca kitab-Mu, Al-Quran, dan untuk memperbanyak berzikir kepadamu, dan kukuhkanlah aku dengan perkataan yang kukuh, La ilaha illallah, di dunia dan di akhirat. Maksudnya, jadikanlah hidup dan matiku di dalam keadaan beriman. 9. Istinja, memasukkan air ke hidung. Ambil air 1 cebuk dan istinja 3 kali. 10. Membaca doa. Ya Allah, ciumkanlah akan hidungku ini akan bau wangi syurga, sedangkan Engkau reda daripadaku. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada bau busuk api neraka dan daripada kejahatan tempat kediamanku. 11. Membasuh muka. Basuh muka mulai dari tempat mendatar dahi hingga ujung dagu, dan dari telinga ke telinga. 12. Menyampaikan air ke tempat tumbuh bulu. Sampaikan air ke tempat tumbuh bulu, kening, misai, mata, dan bulu azar. 13. Membaca doa. Ya Allah, putihkanlah mukaku dengan nur-Mu pada hari yang menjadikan putih muka para aulia-Mu, yaitu pada hari kiamat. Dan jangan Engkau hitamkan mukaku dengan kegelapan-Mu pada hari menjadi hitam muka musuh-musuh-Mu. 14. Menyelat janggut. Selati janggut yang tebal agar air sampai ke kulit. 15. Membasuh tangan kanan dan kiri. Basuh tangan bersama siku hingga pertengahan lengan. 16. Membaca doa. Ya Allah, berikanlah kepadaku catatan amalanku pada hari kiamat nanti di tangan kananku, dan hisablah aku dengan hisab yang mudah. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada bahawa Engkau berikan kepadaku akan catatan amalanku di tangan kiriku,
atau engkau berikan kepadaku daripada sebelah belakangku. 17. Menyapu kepala. Basahi kedua tangan, lalu usap kepala dari depan ke belakang dan kembali ke depan sebanyak 3 kali. 18. Membaca doa. Ya Allah, liputilah aku dengan rahmat-Mu dan turunkanlah kepadaku berkat-Mu dan naungilah aku di bawah naungan arasy-Mu di hari yang tidak ada naungan kecuali hanya naungan-Mu. Ya Allah, haramkanlah rambutku dan kulitku daripada sentuhan api neraka. 19. Menyapu telinga. Sapu telinga luar dan dalam dengan air baru dan masukkan jari telunjuk ke lubang telinga. 20. Membaca doa. Ya Allah, jadikanlah aku daripada hamba-Mu yang mendengar sesuatu perkataan, lalu mereka mengikuti yang baik-baik daripadanya. Ya Allah, perdengarkanlah akan suara pemanggil syurga di dalam syurga bersama dengan orang yang baik. 21. Menyapu tengkuk. 22. Membaca doa. Ya Allah, merdekakanlah, bebaskanlah tengkukku ini daripada api neraka, dan aku berlindung dengan-Mu daripada segala rantai dan belenggu di dalam api neraka. 23. Membasuh kaki kanan dan kiri. Sempurnakan basuhan hingga mata kaki dan selati jari-jari kaki. 24. Membaca doa. Ya Allah, tetapkanlah kedua kakiku di atas titian Siratul Mustaqim bersama dengan kaki-kaki hamba-Mu yang soleh. Ya Allah, aku berlindung dengan-Mu daripada tergelincir kakiku ke dalam jurang api neraka ketika aku melalui di atas titian Siratul Mustaqim, di mana pada hari itu akan tergelincir kaki-kaki orang yang munafik dan musyrik. 25. Membasuh kaki hingga pertengahan betis. 26. Memastikan semua anggota dibasuh 3 kali. 27. Mengangkat pandangan ke langit dan membaca doa setelah selesai wudhu. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah yang satu, tidak ada syirik baginya. Dan aku bersaksi bahwa Muhammad itu hamba Allah dan Rasul-Nya. Maha suci Engkau, wahai Tuhan, dan disertai dengan segala pujian bagi-Mu. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Engkau. Aku telah berbuat kesalahan dan aku bertaubat kepadamu. Maka ampunilah daku dan terimalah taubatku. Sesungguhnya Engkau Tuhan yang menerima taubat hamba-Mu, dan Engkau sangat kasih sayang kepada mereka. Ya Allah, jadikanlah aku di dalam golongan orang-orang yang bertaubat, dan jadikanlah aku di dalam golongan orang-orang yang soleh, dan jadikanlah aku orang yang banyak bersabar dan banyak bersyukur, dan jadikanlah aku orang yang selalu menyebut nama-Mu dengan sebanyak-banyaknya dan bertasbih kepadamu di waktu pagi dan petang. 28. Meninggalkan hal-hal makruh saat wudhu, mengibaskan tangan untuk memercikan air, menamparkan air ke muka dan kepala, bercakap-cakap, membasuh anggota wudhu lebih dari 3 kali, menggunakan air tanpa hajat karena was-was, berwudhu dengan air musyammas, air yang terkena panas matahari di negeri yang panas, berwudhu dengan menggunakan bekas dari tembaga. 6. Adab-adab. Pergi ke masjid. Apabila engkau telah selesai daripada bersuci, maka sembahyanglah di rumahmu 2 rakaat sunat subuh, jika fajar telah terbit seperti apa yang telah dibuat oleh Rasulullah SAW. Kemudian, pergilah ke masjid, dan jangan sekali-kali engkau meninggalkan sembahyang berjamaah, apalagi sembahyang subuh, kerana sembahyang berjamaah itu melebihi daripada sembahyang sendirian 27 darjat. Jika engkau mempermudahkan perkara seperti ini dan tidak mahu merebut keuntungan yang besar ini, maka apalah faedahnya engkau bersusah payah mencari ilmu, kerana tujuan mencari ilmu itu hanyalah untuk diamalkan. Apabila engkau berjalan ke masjid, maka berjalanlah dalam keadaan yang tenang dan tentram, dan jangan terburu-buru. Hendaklah engkau sambil membaca. Artinya, Ya Allah, aku memohon kepadamu dengan berkat hamba-hambamu yang selalu meminta kepadamu, dan dengan berkat hamba-hambamu yang selalu mengharapkan kurniamu,
Dan dengan berkat perjalananku ini, sesungguhnya aku tidak pergi ke masjid kerana bongkak atau sombong, dan bukan kerana riya atau sum'ah. Tetapi aku pergi adalah semata-mata hendak menjauhi kemurkaanmu dan hendak menuntut keredaanmu. Maka aku memohon kepadamu supaya engkau lepaskan aku daripada siksaan api neraka, dan engkau ampunkanlah segala dosa-dosaku. Sesungguhnya tidak ada yang mengampuni segala dosa kecuali hanya engkau. 7. Adab-adab masuk ke dalam masjid. Apabila seseorang hendak memasuki masjid, terdapat beberapa adab yang diajarkan dalam Islam untuk memastikan penghormatan terhadap tempat ibadah tersebut. Berikut adalah beberapa adab tersebut. Dahulukan kaki kanan. Sebaiknya ketika masuk ke masjid, dahulukan kaki kanan. Ini merupakan sunnah Rasulullah SAW dalam banyak aktivitas, termasuk memasuki tempat-tempat baik seperti masjid. Bacaan doa masuk masjid. Saat memasuki masjid, disunnahkan membaca doa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma ghfir li dhunubi, waftatih li abwaba rahmatik. Artinya, Ya Allah, limpahkanlah rahmat dan sejahtera kepada penghulu kami, Nabi Muhammad SAW, serta keluarga dan sahabatnya. Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku dan bukakanlah bagiku pintu rahmat-Mu. Melihat perdagangan di masjid. Jika melihat orang yang sedang berjual beli di dalam masjid, hendaklah berkata, mudah-mudahan Allah tidak memberi keuntungan kepada perniagaanmu. Ini mengingatkan bahwa masjid adalah tempat ibadah, bukan tempat untuk mencari keuntungan duniawi. Melihat orang mencari harta yang hilang. Jika melihat seseorang yang sedang mencari harta yang hilang di masjid, ucapkan, mudah-mudahan Allah tidak mengembalikan kepadamu harta yang hilang itu. Ini untuk menjaga kesucian masjid sebagai tempat ibadah, bukan tempat untuk mencari harta. Salat tahiyatul masjid. Apabila memasuki masjid, dianjurkan untuk tidak duduk sebelum menunaikan 2 rakaat salat sunat tahiyatul masjid, kecuali jika dalam keadaan darurat, seperti ketika ada majelis ilmu yang sedang berlangsung. Sebagai alternatif, boleh membaca zikir Al-Baqiyatus Syalihat 3 kali. Salat sunat sebelum subuh. Jika belum melakukan salat sunat subuh, qabliyah subuh, disunnahkan untuk melakukannya. Salat sunat ini juga bisa dijadikan sebagai pengganti salat tahiyatul masjid. Berdoa setelah salat subuh. Setelah salat subuh, bacalah doa yang biasa dibaca oleh Rasulullah SAW, yaitu doa yang memohon petunjuk, hidayah, perbaikan dalam kehidupan, dan perlindungan dari segala keburukan dan kejahatan. Hukum membaca doa masuk masjid. Ada beberapa doa yang bisa dibaca ketika masuk masjid, sesuai dengan yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Misalnya, doa yang mengandung permohonan agar hati menjadi tenang dan memperoleh hidayah serta keberkahan dalam hidup. Doa-doa ini memberi kesan spiritual yang mendalam dan meningkatkan keberkatan. Kewajiban berzikir di masjid. Setelah berdoa, masjid adalah tempat untuk meningkatkan amal ibadah, seperti berzikir, membaca Al-Quran, atau menghadiri majelis ilmu. Hendaklah kita berusaha menjaga adab dalam masjid, dengan tidak terlibat dalam hal-hal yang tidak bermanfaat, atau yang bisa merusak kesucian tempat tersebut. Menjawab azan. Jika mendengar azan, hendaklah kita segera menjawabnya dengan mengikuti ucapan muazin, kecuali pada bagian Hayya ala as-salah, mari menuju solat, dan Hayya ala al-falah, mari menuju kejayaan, yang kita jawab dengan la haula wa la quwwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Jika azan subuh diserukan, kita menambah jawaban dengan sadaqta wa bararta, wa ana ashhadu annaka qad amalta bima qulta. Doa setelah azan. Setelah azan subuh, sangat dianjurkan untuk membaca doa khusus yang memohonkan wasilah, jalan kebaikan, derajat yang tinggi, dan maqam terpuji bagi Rasulullah SAW, salat fardu dan zikir. Dalam masjid, kita harus fokus pada ibadah fardu dan zikir.
Jangan biarkan waktu berlalu sia-sia dengan kegiatan yang tidak bermanfaat. Jika kita dalam keadaan sholat, maka sholatkanlah dengan khusyuk dan sebaik-baiknya, bertafakur dan merenung. Setelah sholat subuh dan doa-doa yang telah dilakukan, sebaiknya kita menggunakan waktu tersebut untuk merenung, tafakur, memikirkan dosa-dosa kita, dan mempersiapkan diri untuk melakukan amal soleh sepanjang hari. Dengan merenung, kita bisa menyadari betapa singkatnya hidup ini dan betapa pentingnya menjaga amalan, zikir, dan tasbih. Sebagai amalan tambahan setelah sholat subuh, seseorang dapat mengamalkan zikir yang disebutkan dalam hadis-hadis yang sahih. Zikir ini bisa dibaca dengan menggunakan tasbih atau jumlah tertentu sesuai dengan sunnah. Hafal doa dan amalan sunnah. Selain berdoa, kita juga dianjurkan untuk menghafal doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Hal ini bisa memperkaya amalan kita dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan menjaga adab-adab ini, kita akan mendapatkan banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan merasakan kedamaian hati, serta mengoptimalkan ibadah kita di masjid sebagai tempat yang suci dan mulia. Adab-adab selepas terbit matahari hingga waktu gelincir matahari. Waktu sembahyang sunat. Apabila matahari terbit, sembahyang sunat yang dianjurkan adalah 2 rakaat yang dilakukan selepas waktu yang dimakruh, yaitu selepas sembahyang subuh dan sebelum matahari naik sepenuhnya. Sekitar setengah jam selepas terbit matahari, masa ini dikenali sebagai waktu yang makruh bagi melakukan sembahyang selain daripada yang telah ditetapkan. Namun sembahyang sunat isyraq ini disarankan. Sembahyang duha. Apabila matahari telah naik dan waktu sudah mencapai sekitar separuh siang, lebih kurang 1/4 dari siang hari, maka waktu yang paling afdal untuk melaksanakan sembahyang sunat duha. Bilangan rakaatnya adalah antara 2 hingga 8 rakaat, dan setiap 2 rakaat diselesaikan dengan 1 salam. Waktu ini adalah sangat baik untuk memperbanyakkan amalan karena sangat besar ganjarannya. Aktiviti selebihnya dalam waktu ini. Apabila seseorang selesai melaksanakan sembahyang sunat isyraq dan duha, maka masa yang ada sebaiknya diisi dengan amalan-amalan yang bermanfaat. Terdapat 4 perkara yang lebih utama untuk diutamakan dalam waktu ini. Pertama, menuntut ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang benar-benar menambah ketakwaan kepada Allah, memperbaiki ibadah, dan membuat kita lebih mengenali aib diri kita. Ilmu ini adalah yang membawa kita mendekatkan diri kepada Allah dan mengarahkan kita kepada kehidupan akhirat yang lebih baik. Ciri-ciri ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang membawa kita untuk mengenali tipu daya syaitan, memahami rahasia ibadah dan perjuangan terhadap nafsu, serta menjauhi perkara yang merosakkan agama. Mengajarkan kepada orang lain. Apabila seseorang mengamalkan ilmu bermanfaat dan mengajarkannya kepada orang lain, mereka akan mendapat pahala yang besar seperti yang diterangkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kedua, mengamalkan ibadah, berzikir dan membaca Al-Quran. Jika seseorang tidak mampu menuntut ilmu, mengamalkan ibadah seperti berzikir, membaca Al-Quran, atau bersembahyang adalah sangat afdal. Ini adalah cara untuk mendekatkan diri kepada Allah dan memperbaiki hati. Ketiga, berkhidmat kepada umat Islam, melakukan kebaikan kepada orang lain. Seseorang yang memberi manfaat kepada umat Islam, seperti menolong orang yang memerlukan, membantu ulama, memberi makan kepada orang miskin, menziarahi orang sakit, atau menghantar jenazah. Ini lebih afdal daripada sekadar melaksanakan ibadah sunat. Amalan seperti ini membantu membina ummah dan memberi manfaat yang lebih besar. Keempat, menguruskan kehidupan sendiri dengan baik, menjaga kehidupan dan nafkah. Jika seseorang tidak dapat melakukan 3 perkara di atas, maka dia boleh menguruskan kehidupannya sendiri dengan bekerja untuk mencari nafkah bagi dirinya dan keluarganya, dengan syarat dia tidak terlibat dalam kemaksiatan dan tetap menjaga agamanya. 4.
Pengelasan darjat seorang hamba. Berdasarkan adab-adab ini, seorang hamba boleh dibahagikan kepada 3 darjat berdasarkan amalannya. Salim, orang yang selamat, yaitu mereka yang hanya melakukan kewajiban fardu dan meninggalkan segala maksiat. Rabih, orang yang beruntung, yaitu mereka yang melakukan kewajiban fardu, meninggalkan maksiat, dan menambah dengan amalan sunat yang mendekatkan diri kepada Allah. Khasir, orang yang rugi, yaitu mereka yang cuai atau gagal melaksanakan kewajiban fardu dan jatuh dalam maksiat. Darjat dalam pergaulan dengan orang lain. Dalam konteks pergaulan dengan sesama manusia, seseorang itu juga terbahagi kepada 3 darjat. Laksana malaikat, mereka yang berusaha melakukan kebaikan kepada orang lain dengan kasih sayang, lembut, dan selalu berusaha untuk menggembirakan hati orang lain. Laksana binatang atau benda keras, mereka yang tidak memberi kebaikan kepada orang lain, namun juga tidak menyakiti orang lain. Laksana kalajengking atau ular, mereka yang menyakiti orang lain dan tidak diharapkan kebaikannya. Menghindari perkara yang merosakkan agama. Apabila seseorang tidak mampu memberikan manfaat kepada orang lain atau terlibat dalam maksiat, maka adalah lebih baik untuk mengasingkan diri dari pergaulan ramai. Beruzlah, ini adalah langkah yang lebih baik untuk menjaga keselamatan agama. Dalam keadaan seperti itu, tidur juga bisa menjadi cara untuk menghindari perbuatan yang salah. Kesimpulan, seorang hamba seharusnya sentiasa berusaha untuk menjaga amalannya, berusaha mencapai darjat yang lebih tinggi dalam agama, dan menghindari sebarang perbuatan yang merugikan diri sendiri dan orang lain. Adab-adab ini menuntut kita untuk sentiasa berusaha meningkatkan diri dalam segala hal yang berkaitan dengan agama, ilmu, ibadah, dan hubungan dengan orang lain demi mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Adab-adab mempersiapkan diri untuk sembahyang. Dalam persiapan untuk mengerjakan sembahyang, terdapat beberapa adab yang sebaiknya dilaksanakan untuk memastikan ibadah dilakukan dengan khusyuk dan mendapat pahala yang maksimal. Berikut adalah adab-adab tersebut. Was, tidur qailulah, tidur siang sebentar. Sebelum waktu zuhur, sebaiknya engkau tidur sejenak, yang dikenal sebagai qailulah. Tidur ini sangat dianjurkan untuk memberi kesegaran tubuh dan membantu agar tetap berjaga di malam hari untuk ibadah. Sama seperti sahur yang membantu orang berpuasa di siang hari, qailulah juga memberikan manfaat bagi mereka yang beribadah malam hari. Namun, qailulah tanpa ibadah malam akan menjadi seperti sahur tanpa puasa, tidak memberi manfaat maksimal. Oleh itu, hendaklah engkau tidur sejenak sebelum gelincirnya matahari, agar dapat bangun untuk melaksanakan ibadah dengan penuh semangat. Berwuduk dan sembahyang tahiyatul masjid. Setelah tidur qailulah, bangunlah sebelum gelincir matahari, berwuduk, dan menuju masjid untuk melaksanakan sembahyang tahiyatul masjid. Ini adalah sembahyang sunat 2 rakaat yang dilakukan ketika memasuki masjid. Sembahyang qabliyah zuhur, 4 rakaat. Sebelum melaksanakan sembahyang fardu zuhur, kerjakanlah sembahyang sunat qabliyah zuhur sebanyak 4 rakaat. Rasulullah SAW menganjurkan untuk memanjangkan sembahyang ini, karena waktu itu adalah waktu yang sangat istimewa bagi amal ibadah, di mana pintu langit dibuka dan amal kebaikan diangkat kepada Allah. Sembahyang ini termasuk dalam sunat muakkad dan sangat besar pahalanya. Sembahyang fardu zuhur. Setelah itu, kerjakanlah sembahyang fardu zuhur berjamaah. Usahakan agar dapat menunaikannya dengan khusyuk dan penuh perhatian. 5. Sembahyang ba'diyah zuhur, 2 rakaat. Setelah sembahyang fardu zuhur, kerjakanlah sembahyang ba'diyah zuhur, yaitu 2 rakaat setelah zuhur. Sembahyang ini sangat dianjurkan dan memiliki kelebihan yang besar. Mengisi waktu dengan kebaikan. Setelah sembahyang zuhur, janganlah engkau menyia-nyiakan waktu. Gunakan waktu tersebut untuk memperdalam ilmu,
membantu orang lain, membaca Al-Quran, atau mencari nafkah untuk keperluan ibadahmu. Jangan sekali-kali terjebak dalam kesibukan duniawi yang tidak bermanfaat. 7. Sembahyang Qabliyah Asar 4 rakaat. Sebelum melaksanakan sembahyang asar, kerjakanlah sembahyang sunat Qabliyah Asar sebanyak 4 rakaat. Sembahyang ini termasuk sunat muakkad menurut sebagian ulama dan mendatangkan rahmat yang sangat besar. Rasulullah SAW bersabda, "Semoga Allah mencucuri rahmat kepada seseorang yang mengerjakan sembahyang sunat Qabliyah Asar sebanyak 4 rakaat." Mengatur waktu dengan baik. Hendaklah engkau mengatur waktu dengan bijak, merencanakan setiap aktivitas dengan baik, dan tidak membiarkan waktu berlalu begitu saja tanpa manfaat. Setiap waktu adalah umurmu, dan umur adalah modal yang tidak dapat diperoleh kembali. Oleh karena itu, janganlah engkau menyia-nyiakan waktu dengan hal-hal yang tidak bermanfaat. Fokuslah pada amalan yang mendekatkan dirimu kepada Allah. Zan, sembahyang maghrib dan ba'diyah maghrib. Setelah masuk waktu maghrib, kerjakanlah sembahyang fardu maghrib, kemudian diikuti dengan 2 rakaat ba'diyah maghrib. Rasulullah SAW menganjurkan agar kita melaksanakan 2 rakaat ini sebelum berbicara atau melakukan aktivitas lain setelah maghrib. Jika engkau mampu, tambahkan 4 rakaat sebagai sunat awabin setelah maghrib. 10. I'tikaf antara maghrib dan isyak. Jika engkau memiliki kesempatan, sangat dianjurkan untuk beriktikaf di masjid antara waktu maghrib dan isyak. Waktu ini disebut nasyatul lail atau permulaan malam, yang sangat dianjurkan untuk diisi dengan ibadah seperti sembahyang, doa, dan membaca Al-Quran. Rasulullah SAW bersabda bahwa ibadah yang dilakukan pada awal malam lebih kuat kesannya. 11. Sembahyang Qabliyah Isyak 4 rakaat. Sebelum melaksanakan sembahyang fardu isyak, kerjakanlah sembahyang sunat Qabliyah Isyak sebanyak 4 rakaat. Ini adalah cara yang sangat baik untuk menghidupkan masa di antara azan dan iqamah dan merupakan waktu yang penuh berkah. 12. Sembahyang fardu isyak dan ba'diyah isyak 2 rakaat. Setelah itu, laksanakanlah sembahyang fardu isyak dengan khusyuk. Dan jangan lupa untuk mengerjakan sembahyang ba'diyah isyak 2 rakaat setelahnya. 11. Sembahyang witir 3 rakaat. Akhirkan ibadah malammu dengan sembahyang witir sebanyak 3 rakaat. Rasulullah SAW mengajarkan bacaan tertentu pada setiap rakaatnya, yaitu pada rakaat pertama surah Sabbihi Isma Rabbikal A'la, pada rakaat kedua Al-Kafirun, dan pada rakaat ketiga Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan An-Nas. 14. Mengisi waktu dengan ilmu dan doa. Setelah sembahyang witir, jika engkau ingin melaksanakan sembahyang tahajud, sebaiknya lakukan setelah witir, karena sembahyang witir lebih afdal jika dilaksanakan di akhir malam. Waktu malam adalah waktu yang sangat mulia, penuh dengan keberkahan, dan sangat dianjurkan untuk mengisinya dengan ibadah. 15. Menghindari pemborosan waktu. Janganlah engkau membuang waktu dengan sia-sia, apalagi dengan aktivitas yang tidak membawa manfaat, baik untuk dunia maupun akhirat. Setiap detik waktu adalah sangat berharga, dan hendaklah engkau menggunakannya untuk sesuatu yang dapat mengantarkanmu kepada kebahagiaan di dunia dan akhirat. Adab-adab tidur. Tidur adalah satu peristiwa yang penting dalam kehidupan seorang muslim, dan sebagaimana segala aspek kehidupan, ia harus dilakukan dengan penuh kesadaran dan adab. Berikut adalah beberapa adab tidur yang perlu diamalkan menurut petunjuk Islam. Menghadap kiblat dan tidur di sebelah kanan. Apabila engkau hendak tidur, pastikan tempat tidurmu menghadap ke arah kiblat. Tidurlah dengan berbaring di sebelah kanan, kerana ini adalah cara yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Baginda tidur dengan posisi ini, yang menunjukkan kesederhanaan dan keselesaan yang sesuai dengan fitrah tubuh. Tidur dalam keadaan seperti berbaringnya orang yang mati di liang lahat, kerana tidur itu adalah ibarat kematian sementara, dan bangun dari tidur adalah seperti kebangkitan pada hari kiamat. 2.
bersiap untuk menghadapi kematian. Tidur haruslah dilakukan dengan penuh kesadaran bahwa ia boleh menjadi tidur yang terakhir. Oleh itu, hendaklah engkau tidur dalam keadaan suci, berwuduk, bertaubat, dan berazam untuk tidak mengulangi dosa-dosa yang telah lalu. Doakan agar jika engkau bangun dari tidur, engkau bangkit dalam keadaan baik dan dapat melaksanakan kebaikan pada hari tersebut. Simpan wasiat dan taubat. Sebelum tidur, pastikan segala urusan duniawi disiapkan dengan baik. Salah satunya, jika perlu, simpan wasiat di bawah bantal agar ia sentiasa siap apabila diperlukan. Sentiasa bertaubat dan memohon ampun kepada Allah atas segala dosa yang telah dilakukan sepanjang hari. 4. Tidur yang cukup. Jangan tidur lebih dari 8 jam dalam sehari, 24 jam. Kerana terlalu banyak tidur akan merugikan waktu yang seharusnya digunakan untuk beribadah dan bekerja. Tidur lebih dari 8 jam akan menyebabkan pembaziran waktu yang sangat berharga dalam hidup. Jika engkau berumur 60 tahun, maka lebih kurang sepertiga daripada hidupmu sudah terbuang untuk tidur. Oleh itu, tidurlah dalam kadar yang wajar. 5. Berdoa sebelum tidur. Sebelum tidur, bacalah doa yang sahih, antara lain, Ya Allah, dengan namamu aku letakkan lambungku, dan dengan namamu pula aku akan mengangkatnya. Maka ampunilah dosa-dosaku. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada siksaanmu pada hari engkau membangkitkan hamba-hambamu. Ini adalah doa untuk memohon perlindungan Allah dari segala bahaya ketika tidur, dan juga untuk memohon ampunannya atas segala dosa. Zikir dan membaca Al-Quran. Sebelum tidur, bacalah beberapa ayat Al-Quran untuk perlindungan dan keberkahan. Antara surah yang disarankan adalah ayat Kursi, surah Al-Falaq, An-Nas, surah Al-Mulk, dan sebagainya. Membaca Al-Quran ini tidak hanya membawa keberkatan, tetapi juga melindungi seseorang dari gangguan makhluk halus. 7. Berazam untuk bangun pada waktu malam. Berazamlah untuk bangun pada waktu malam atau sekurang-kurangnya di akhir malam sebelum subuh. 2 rakaat pada waktu ini adalah perbendaharaan yang besar bagi seorang muslim. Waktu malam adalah waktu yang mulia di sisi Allah, di mana banyak rahmat dan ampunannya diturunkan. 8. Berusaha memanfaatkan waktu tidur untuk kebahagiaan akhirat. Tidur yang baik adalah tidur yang membawa seseorang kepada perbaikan rohani dan dunia. Janganlah tidur dengan tujuan untuk melupakan segala masalah atau untuk melarikan diri dari tanggung jawab. Tidur haruslah dilihat sebagai peluang untuk berehat dan memperbaharui kekuatan dalam melaksanakan tugas-tugas ibadah yang lebih besar. Fokus pada kematian. Tidur adalah waktu sementara mati, maka setiap kali tidur, ingatlah kematian yang pasti datang. Oleh itu, hendaklah kita tidak menunda-nunda amal soleh dan sentiasa bersiap untuk menghadapinya. Ingatlah bahwa setiap detik yang berlalu adalah masa yang tidak dapat diganti, dan setiap waktu yang kita sia-siakan boleh menjadi kerugian yang sangat besar. 10. Penyediaan diri untuk bangun dari tidur. Setelah bangun dari tidur, mulailah dengan doa dan zikir, seperti mengucapkan, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana, wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan kepadanya kami kembali. Ini adalah cara untuk mengingatkan diri bahwa setiap kehidupan adalah anugerah dari Allah, dan bahwa kita sentiasa berada dalam kekuasaannya. 11. Kehidupan seimbang antara dunia dan akhirat. Jangan hanya fokus pada tidur sebagai waktu untuk berehat, tetapi ingatlah bahwa tidur adalah waktu yang penuh keberkahan jika dilaksanakan dengan adab yang betul. Tidur yang baik akan menyegarkan tubuh untuk beribadah dan melaksanakan tugas-tugas lain yang bermanfaat. Adab-adab mengerjakan sembahyang. Sembahyang adalah ibadah yang sangat penting dalam agama Islam. Seiring dengan kewajiban untuk melaksanakannya, terdapat adab-adab tertentu yang harus diperhatikan agar sembahyang kita diterima dengan baik oleh Allah. Berikut adalah beberapa adab dan tata cara
yang harus diperhatikan ketika melaksanakan sembahyang. Berdasarkan teks yang diberikan, Wansu mempersiapkan diri dengan suci. Sebelum melaksanakan sembahyang, seseorang harus memastikan bahwa dirinya suci dari najis pada badan, pakaian, dan tempat sembahyang. Selain itu, seseorang juga harus dalam keadaan bersih dari hadas besar atau kecil, serta telah menutup aurat dengan benar. Bagi lelaki, aurat yang harus ditutup adalah antara lutut dan pusat. Sementara bagi perempuan adalah seluruh badan, kecuali muka dan tapak tangan. Menghadap kiblat dengan keadaan tegak. Setelah memastikan semua keadaan yang diperlukan, seseorang harus menghadap ke arah kiblat dan berdiri dengan tegak. Jaga posisi tubuh dengan merenggangkan sedikit antara kedua kaki. Fokuskan perhatian dan hadirkan hati dengan sepenuh jiwa. 3. Menghadirkan hati dan niat yang ikhlas. Dalam melakukan sembahyang, sangat penting untuk hadirkan hati dan bersungguh-sungguh dalam beribadah. Seseorang harus melaksanakan sembahyang seolah-olah dia melihat Allah. Dan jika itu tidak memungkinkan, ingatlah bahwa Allah senantiasa melihat segala perbuatan kita. Hindari segala bentuk lalai dan was-was yang dapat mengganggu khusyuk dalam sembahyang. 4. Bacaan surah Al-Fatihah dan surah-surah pendek. Ketika berdiri, setelah takbiratul ihram, bacalah surah Al-Fatihah dengan perhatian pada tajwid dan makhrajnya. Setelah itu, lanjutkan dengan membaca surah dari Al-Quran yang sesuai dengan waktu sembahyang. Pada sembahyang subuh, baca surah Al-Kafirun pada rakaat pertama dan surah Al-Ikhlas pada rakaat kedua. Pada sembahyang maghrib, baca surah yang lebih pendek, Kisharul Mufassal. Pada sembahyang zuhur, asar, dan isyak, baca surah yang sedikit lebih panjang, Awsatul Mufassal. 5. Tata cara takbir dan ruku. Ketika mengucapkan takbir, Allahu Akbar, angkat tangan sejajar dengan bahu dan pastikan tubuh dalam keadaan tegak. Saat ruku, pastikan posisi tubuh lurus dengan tangan di atas lutut dan belakang tubuh sejajar dengan kepala. Bacalah tasbih ketika ruku dengan penuh penghayatan, yaitu Subhana Rabbiyal Azim sebanyak 3 kali atau lebih jika dilakukan sendirian. I'tidal dan sujud. Setelah ruku, angkat tubuh kembali tegak dan baca doa i'tidal. Rabbana lakal hamd. Ketika sujud, pastikan kedua lutut, tangan, dan dahi menyentuh tanah. Bacalah tasbih ketika sujud, yaitu Subhana Rabbiyal A'la 3 kali atau lebih jika sendirian. Pastikan tubuh tidak dalam posisi yang terlalu renggang, terutama bagi perempuan yang sebaiknya lebih rapatkan anggota tubuh. 7. Duduk di antara 2 sujud dan tasyahud. Setelah sujud pertama, duduk sejenak dengan tenang dan bacalah doa seperti Rabbighfirli. Ketika duduk untuk tasyahud, letakkan tangan kanan di atas paha kanan dengan jari telunjuk yang digerakkan saat menyebutkan Asyhadu an la ilaha illallah. Pastikan posisi tubuh tetap tenang dan khusyuk. Pada tasyahud akhir, lakukan duduk tawarruk, yaitu duduk dengan kaki kiri di bawah kaki kanan, dulapan, memberi salam. Setelah selesai membaca doa pada tasyahud akhir, ucapkan salam 2 kali. Pertama ke kanan dan kemudian ke kiri, sambil menoleh ke kanan dan kiri sehingga dapat terlihat pipi. Niatkan dalam hati untuk keluar dari sembahyang dan memberikan salam kepada para malaikat dan umat Islam lainnya. 9. Khusyuk dalam sembahyang. Keutamaan terbesar dalam sembahyang adalah khusyuk, yakni hadirnya hati dan jiwa dalam setiap gerakan dan bacaan. Rasulullah SAW mengingatkan kita bahwa sembahyang yang tidak disertai dengan khusyuk adalah lebih dekat kepada seksaan daripada rahmat. 10. Tata cara sembahyang sendirian dan berjamaah. Adab-adab sembahyang ini berlaku baik ketika sembahyang sendirian maupun berjamaah. Namun, pada sembahyang berjamaah, ada tambahan adab seperti azan dan iqamah, serta mengikuti imam dengan hati yang tenang dan khusyuk. Sembahyang bukan hanya sekedar gerakan fisik, tetapi ia adalah sebuah bentuk komunikasi langsung dengan Allah. Oleh karena itu,
Penting untuk menjaga adab-adab sembahyang agar ibadah kita diterima dengan sempurna. Sebagaimana dikatakan oleh Imam Hasan Al-Basri, setiap sembahyang yang tidak hadir hatinya, maka sembahyang itu lebih dekat kepada seksaan daripada rahmat. Semoga kita semua diberikan taufik dan hidayah untuk dapat mengerjakan sembahyang dengan khusyuk dan penuh kesungguhan. Adab-adab menjadi imam dan adab-adab menjadi makmum, sembahyang berjamaah. Adab-adab imam, ringkaskan sembahyang. Sebaiknya, imam meringkaskan sembahyangnya, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang mengatakan, "Aku tidak pernah bersembahyang di belakang seseorang yang lebih ringkas sembahyangnya, tetapi lebih sempurna selain daripada Rasulullah SAW." Hal ini bertujuan agar makmum tidak merasa terbeban dan agar sembahyang dapat dilaksanakan dengan lancar. Menunggu muazin selesai iqamat dan saf betul. Imam tidak boleh memulakan takbiratul ihram sebelum muazin selesai iqamat dan saf makmum disusun dengan baik. Ini untuk memastikan agar jamaah dapat mengikuti imam dengan teratur dan khusyuk. Mengangkat suara imam. Imam hendaklah mengangkat suaranya ketika takbir dan membaca surah Al-Fatihah. Makmum pula hanya perlu mendengar bacaan imam, tidak perlu mengangkat suara kecuali untuk mengikut imam dalam bacaan amin pada tempat yang disyariatkan. Niat imam sebagai imam. Imam harus berniat menjadi imam untuk memperoleh pahala berjamaah. Walaupun sembahyangnya sah jika niat ini tidak ada, namun ia tidak mendapat pahala berjamaah. Makmum pula harus berniat mengikut imam. Suara imam ketika membaca doa iftitah. Imam hendaklah merendahkan suaranya ketika membaca doa iftitah, seperti cara orang yang sembahyang sendirian. Namun, ketika membaca surah Al-Fatihah dan surah selepasnya pada sembahyang subuh, serta 2 rakaat pertama dari maghrib dan isyak, imam hendaklah meninggikan suaranya. Diam setelah Al-Fatihah. Imam sebaiknya berdiam sebentar selepas membaca surah Al-Fatihah untuk mengambil nafas. Ini memberi peluang kepada makmum untuk membaca Al-Fatihah mereka dengan tenang. Bacaan tasbih dan tasyahud. Imam sebaiknya tidak membaca tasbih lebih dari 3 kali dalam ruku dan sujud, serta tidak memperpanjang bacaan tasyahud melebihi apa yang telah ditentukan. Membaca surah pada rakaat akhir. Pada 2 rakaat terakhir dalam sembahyang yang terdiri dari 3 atau 4 rakaat, imam sebaiknya tidak membaca surah selain Al-Fatihah. Niat salam. Imam hendaklah berniat ketika memberi salam untuk mengucapkan salam kepada ahli jamaah. Makmum pula hendaklah membalas salam imam dengan niat yang sama. Selesai, salam dan duduk. Setelah selesai salam, imam hendaklah duduk sekejap dan menghadap makmum, tidak menoleh ke kiri atau kanan. Jika ada jamaah perempuan, mereka hendaklah bangkit lebih awal daripada makmum lelaki. Imam hendaklah bangkit terlebih dahulu daripada makmum lelaki. Doa kunut. Imam hendaklah membaca doa kunut dengan suara yang cukup didengar makmum dan jangan mengangkat tangan ketika berkunut, kerana itu tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. 2. Adab-adab makmum. Makmum berdiri di saf. Makmum tidak boleh berdiri sendirian di belakang saf. Jika ada ruang kosong, makmum harus masuk ke dalam saf atau menarik seseorang yang ada di hadapan untuk bergabung dengan saf tersebut. Tidak mendahului imam. Makmum tidak boleh mendahului imam dalam segala perbuatan sembahyang, seperti tidak boleh ruku' sebelum imam ruku' atau sujud sebelum imam sujud. Makmum hendaklah menunggu imam melakukan perbuatan tersebut terlebih dahulu, baru diikuti. Mengikuti bacaan imam. Apabila imam membaca bacaan seperti amin, makmum harus mengikutinya dan jangan mendahului atau mengubah bacaan imam khusyuk dalam sembahyang. Makmum hendaklah menjaga khusyuk dalam sembahyang, mendengar bacaan imam dengan baik, serta mengikuti setiap perbuatan imam dengan tertib tanpa terburu-buru. Dengan menjaga adab-adab ini,
Sembahyang berjamaah dapat berjalan dengan tertib, penuh berkah, dan memperoleh pahala yang besar. Adab-adab ini juga mendidik kita untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah, serta menjaga keharmonian dan kesatuan dalam jamaah. Adab-adab hari Jumaat. Hari Jumaat adalah hari yang sangat istimewa bagi umat Islam, yang dianggap sebagai hari raya mingguan. Hari ini memiliki banyak keutamaan dan adab yang perlu diikuti untuk memperoleh keberkahan, terutama dalam menjalankan ibadah. Berikut adalah adab-adab yang dianjurkan pada hari Jumaat. Persiapan sejak malam Khamis. Mulailah mempersiapkan diri untuk menyambut hari Jumaat sejak petang hari Khamis. Pada waktu ini, kita dianjurkan untuk memperbanyak tasbih dan istighfar. Boleh juga berniat untuk berpuasa pada hari Jumaat, tetapi puasa tersebut harus disertakan dengan puasa pada hari Khamis atau hari Sabtu, kerana mengkhususkan puasa hanya pada hari Jumaat adalah dilarang. Mandi Jumaat. Mandi pada hari Jumaat adalah sunnah muakkad, sangat dianjurkan bagi setiap orang yang wajib menunaikan solat Jumaat. Mandi ini bertujuan untuk menyucikan diri dan menyiapkan tubuh untuk beribadah. Disarankan untuk mencukur bulu-bulu badan yang tidak terjaga, seperti bulu ari-ari dan misai, memotong kuku, serta menggunakan siwak, kayu miswak, untuk membersihkan gigi. 3. Berpakaian bersih dan wangi. Kenakan pakaian yang bersih dan indah, terutama yang berwarna putih, kerana itu lebih disukai oleh Allah. Gunakan minyak wangi terbaik yang Anda miliki sebagai bentuk penghormatan terhadap hari yang mulia ini. 4. Berjalan dengan perlahan ke masjid. Ketika menuju masjid, berjalanlah dengan perlahan dan penuh perhatian. Jangan terburu-buru, kerana setiap langkah menuju masjid diberikan pahala. Dalam satu riwayat disebutkan, siapa yang pergi ke masjid pada jam pertama, awal pagi Jumaat, seakan-akan ia berkorban seekor unta. Pada jam kedua, seakan-akan ia berkorban seekor lembu. Pada jam ketiga, seakan-akan ia berkorban seekor kambing. Pada jam keempat, seakan-akan ia berkorban seekor ayam. Dan pada jam kelima, seakan-akan ia berkorban sebutir telur. 5. Menghormati saf dan tidak melangkahi bahu orang lain. Ketika sampai di masjid, usahakan untuk duduk di saf pertama. Jika saf sudah penuh, jangan melangkahi bahu orang lain untuk masuk ke saf pertama, dan pilih tempat duduk yang tidak menghalangi orang lain. Sembahyang tahiyatul masjid. Setelah masuk ke dalam masjid, kerjakan solat tahiyatul masjid. Disunahkan untuk melakukan solat tahiyatul masjid sebanyak 4 rakaat dengan membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 50 kali dalam setiap rakaatnya. Jika tidak dapat membaca surah tersebut, bisa digantikan dengan membaca surah Yasin, Ad-Dukhan, As-Sajdah, atau Al-Mulk. Namun, jika tidak mampu, perbanyaklah membaca surah Al-Ikhlas dan selawat kepada Nabi Muhammad SAW. 7. Menjaga kehormatan khutbah. Apabila imam sudah naik ke mimbar untuk menyampaikan khutbah, maka hentikan segala percakapan dan doa. Berikan perhatian penuh kepada khutbah dan jawablah azan dengan sepenuh hati. Jangan bercakap semasa khutbah. Sebagaimana diriwayatkan dalam hadis, siapa yang bercakap dengan kawannya ketika khutbah sedang berlangsung, maka amalannya akan sia-sia. Oleh itu, jika terpaksa menegur seseorang, gunakan isyarat sahaja, bukan perkataan. 8. Melaksanakan solat Jumaat dengan khusyuk. Sembahyanglah dengan penuh khusyuk bersama imam, mengikuti segala tata cara yang telah ditentukan. Setelah selesai solat, sebelum bercakap dengan sesiapa, disarankan untuk membaca surah Al-Fatihah 7 kali, surah Al-Ikhlas 7 kali, surah Al-Falaq 7 kali, dan surah An-Nas 7 kali. Ini akan melindungi kita daripada gangguan syaitan. 9. Doa. Setelah solat Jumaat. Setelah selesai solat Jumaat, bacalah doa berikut. Ya Allah, Tuhan yang Maha Kaya, yang Maha Terpuji, yang memulakan ciptaan dan yang mengulanginya, yang sangat kasih sayang dan sangat mencintai. Kayakanlah aku dengan rezeki yang halal,
dan jauhkanlah aku dari yang haram. Berikanlah aku ketaatan kepadamu dan bukan maksiat, serta berikanlah aku kelebihanmu dan bukan kelebihan orang lain. 10. Salat sunat ba'diyah Jumaat. Setelah salat Jumaat, kerjakanlah salat sunat ba'diyah Jumaat. Disunahkan untuk salat 2 rakaat, 4 rakaat, atau 6 rakaat selepas salat Jumaat, dengan 1 salam untuk setiap 2 rakaat. 11. Berdoa dan berzikir. Setelah salat Jumaat, sebaiknya tetap berada di masjid untuk berzikir dan berdoa. Ini akan meningkatkan peluang kita untuk mendapat keberkahan dan rahmat Allah pada hari Jumaat. Kesimpulan, hari Jumaat adalah hari yang penuh berkah dan keutamaan bagi umat Islam. Dengan mengikuti adab-adab yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW, kita dapat memaksimalkan manfaat dan keberkahan dari hari ini. Mulai dari persiapan sejak hari Kamis, mandi Jumaat, salat tahiyatul masjid, hingga mendengarkan khutbah dan mengamalkan salat sunnah. Semua ini menjadi jalan untuk meraih kebaikan dunia dan akhirat. Adab-adab puasa. Puasa bukan sekadar menahan diri dari makan, minum, dan jimak, tetapi ia adalah amalan yang lebih luas dan mendalam. Puasa memiliki banyak hikmah dan keutamaan, baik secara spiritual maupun fisik. Dalam panduan ini, kita akan membahas adab-adab yang harus diperhatikan ketika melaksanakan puasa, baik puasa wajib di bulan Ramadan maupun puasa sunat sepanjang tahun. Tidak hanya puasa di bulan Ramadan. Puasa adalah amalan yang dapat meningkatkan darjat seseorang di sisi Allah. Tidak sepatutnya seseorang hanya berpuasa pada bulan Ramadan sahaja. Puasa sunat dapat meningkatkan kedudukan seseorang di surga, sehingga disarankan untuk melaksanakan puasa sunat sepanjang tahun, seperti puasa pada hari-hari tertentu yang memiliki keutamaan. Seperti yang disebutkan dalam hadis, puasa sunat dapat mengangkat darjat seseorang sehingga ia lebih tinggi dari orang yang hanya berpuasa pada bulan Ramadan, layaknya bintang-bintang yang berkelip. 2. Puasa yang disunatkan sepanjang tahun. Ada banyak hari yang dianjurkan untuk berpuasa selain bulan Ramadan. Hari-hari tersebut memiliki keutamaan tersendiri. Puasa hari Arafah, 9 Zulhijjah, disunatkan bagi orang yang tidak sedang menunaikan ibadah haji. Puasa Asyura, 10 Muharram, dan Taswa, 9 Muharram. Puasa pada 2 hari ini sangat dianjurkan. 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Ini adalah waktu yang penuh berkah. 10 hari pertama bulan Muharram, termasuk salah satu waktu yang dianjurkan untuk berpuasa. Bulan Rejab, salah satu bulan yang mulia untuk berpuasa. Bulan Sya'ban, bulan sebelum Ramadan juga sangat dianjurkan untuk berpuasa. Bulan-bulan haram, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rejab. Ini adalah bulan-bulan yang mulia dan dianjurkan untuk berpuasa. Puasa di dalam sebulan. Selain puasa pada bulan tertentu, ada juga hari-hari dalam sebulan yang memiliki keutamaan untuk berpuasa. Hari awal, bulan hari tengah, bulan hari akhir, bulan hari-hari putih, 13, 14, 15 setiap bulan Hijriah. Puasa pada hari-hari ini dapat menghapuskan dosa-dosa. 4. Puasa dalam seminggu. Terdapat hari-hari tertentu dalam seminggu yang sangat dianjurkan untuk berpuasa. Hari Isnin dan Kamis. Puasa pada 2 hari ini akan mengkifaratkan dosa-dosa seminggu. Hari Jumaat. Meskipun ada beberapa pendapat mengenai hukum puasa pada hari Jumaat, puasa pada hari ini tetap dianjurkan apabila disertakan dengan puasa pada hari Kamis atau Sabtu. 5. Menjaga kesempurnaan puasa. Puasa yang sempurna bukan hanya menahan diri dari makan, minum, dan jimak, tetapi juga menjaga seluruh anggota tubuh dari perbuatan yang dilarang oleh Allah, seperti mata. Jangan melihat perkara-perkara yang haram, seperti melihat aurat perempuan yang bukan mahram. Lidah. Jagalah lidah agar tidak berbicara dengan hal yang tidak bermanfaat,
mengumpat, atau berbohong. Telinga. Hindari mendengar perbincangan yang mengandung ghibah, mengumpat, atau perkara haram lainnya. Anggota tubuh lain. Pastikan seluruh anggota tubuh ikut menjaga diri dari perbuatan maksiat, seperti berzina atau berkelakuan buruk. Rasulullah SAW bersabda, betapa banyak orang yang berpuasa, tetapi dia tidak memperoleh apa-apa dari puasanya selain lapar dan dahaga. Hadis riwayat Ibn Majah dan Ahmad 6. Menghindari perbuatan yang membatalkan pahala puasa. Terdapat 5 perkara yang dapat membatalkan pahala puasa, seperti yang disebutkan dalam hadis. Berbohong, mengumpat, menyebarkan fitnah. Melihat perempuan yang bukan mahram dengan syahwat sumpah palsu. Oleh itu, penting untuk menjaga lisan dan tindakan kita, agar tidak terjerumus dalam perbuatan yang membatalkan pahala puasa. 7. Puasa sebagai perisai. Puasa juga berfungsi sebagai perisai dari segala macam dosa dan kemaksiatan. Rasulullah SAW bersabda, puasa itu adalah perisai. Apabila seseorang berpuasa, maka janganlah ia berkata-kata yang tidak baik, dan jangan melakukan perbuatan yang tidak senonoh. Jika ada yang mencelanya atau bertindak jahil kepadanya, hendaklah ia berkata, sesungguhnya aku sedang berpuasa. Hadis riwayat Bukhari. Oleh itu, kita harus menjaga akhlak dan perilaku kita sepanjang berpuasa, agar puasa kita benar-benar diterima oleh Allah. Berbuka dengan halal dan sederhana. Ketika berbuka puasa, pastikan makanan yang kita konsumsi adalah halal. Jangan memperbanyak makan ketika berbuka, karena tujuan puasa adalah untuk melemahkan syahwat dan meningkatkan ketakwaan, bukan untuk memuaskan nafsu makan. Rasulullah SAW menekankan, sebaik-baik puasa adalah puasa yang mengurangi syahwat dan membuat hati lebih dekat kepada Allah. Jika kita hanya memindahkan waktu makan dari siang ke malam tanpa tujuan spiritual, maka puasa kita mungkin tidak memberikan manfaat yang seharusnya. Keutamaan puasa di sisi Allah. Puasa memiliki keutamaan yang sangat besar di sisi Allah. Dalam hadis qudsi, Allah berfirman, setiap amalan, anak Adam akan dibalas dengan 10 kali ganda, kecuali puasa. Puasa itu untukku, dan akulah yang akan memberikan balasan untuknya dengan balasan yang sangat banyak. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Selain itu, Rasulullah SAW juga bersabda, demi Allah yang diriku berada di tangannya, sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum di sisi Allah daripada bau minyak kasturi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. 10. Pintu khusus untuk orang yang berpuasa. Di dalam surga terdapat sebuah pintu yang bernama Ar-Rayyan, yang hanya dapat dimasuki oleh orang-orang yang berpuasa. Ini menunjukkan betapa mulianya amalan puasa di sisi Allah. Puasa bukan sekadar menahan diri dari makan dan minum, tetapi juga mengendalikan seluruh anggota tubuh kita agar tetap dalam ketaatan kepada Allah. Dengan menjaga lisan, pandangan, telinga, dan tindakan kita selama berpuasa, serta mengamalkan puasa sunat sepanjang tahun, kita dapat meraih darjat yang lebih tinggi di sisi Allah. Puasa adalah ibadah yang sangat agung, dan balasannya sangat besar di dunia dan akhirat. Oleh itu, marilah kita berusaha untuk memperbaiki dan menyempurnakan puasa kita, baik pada bulan Ramadan maupun sepanjang tahun. Terima kasih atas perhatian Anda semua. Semoga apa yang kita bahas hari ini bermanfaat dan dapat diterapkan dalam kehidupan kita. Amin. Jangan lupa untuk like dan subscribe untuk mendapatkan informasi dan ceramah selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.